Gracias a vosotros. Venga, suerte. Vale, muy bien. ¡Ai, Pere! Mira qué pasada. Y la madre es la Flica. Los propietarios también Rafael Iglesias, Miguel. Para acá, Miguel de Pinareu. Muy bien. Que ya va a entrar en pista. Tiene plazos de entre 6 y 1 año. Y veis con qué perfección van, solamente con dos tomas. Parte servida. Puedes ya salir o te parece, seguro que parece que va a venir de agua. pero mira, me viene que es muy guapo. Les cornemuses, on demande. Oui. Ah, je fais une bonne photo. ¿Dónde está Macario? ¿Dónde fue Macario? Allí.